Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hairul Salmudi dengan NIM PO 7122181050 dari tingkat 2B. Di sini saya akan menampilkan materi tentang teknik napas dalam dan aktif. Selamat menyaksikan. Baiklah, kita periksa dulu ya, sesuai identitas atau tidak. Bisa disebutkan namanya, Pak? Wahyu. Umurnya berapa tahun, Pak? Bersama Pak dengan identitas Bapak. Baiklah, di sini saya akan mengajarkan kepada Bapak bagaimana caranya teknik napas dalam untuk membantu supaya tidak sesak napas Bapak. Baiklah, bisa duduk, Pak. Saya bantu, Pak, ya. Mundur, Pak. Coba tangan Pak disilangkan. Silakan Bapak tarik nafasnya. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Bagaimana Pak? Sudah mendingan? Baiklah, apakah Bapak mengerti cara tersebut? Nah, nanti bisa Bapak praktekkan pada saat apabila nyeri nafasnya lebih terasa. Jadi Bapak nanti bisa mengulangi supaya untuk mengurangi nyeri pernapasannya. Selanjutnya kita lanjutkan. Baiklah Pak, selanjutnya kita melanjutkan membantu untuk batuk efektif Bapak. Sini kita pasangkan handuk terlebih dahulu. Di sini ada formnya. Bisa Bapak pegang? Pegang Pak ya. Nanti Bapak batukkan, masukkan ke di dalam tong, masuk dipegang. Ya, coba Bapak praktikkan caranya. Tarik nafas lagi, hembuskan. Tarik nafas lagi, hembuskan. Tarik nafas. Coba tuh Pak. Ya, lagi kita ulang sekali lagi ya. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas lagi. Batukkan Pak. Ya. Kita bersihkan dulu ya. Apakah Bapak sudah mengerti Pak cara batuk efeknya? Nanti bisa Bapak praktikkan sendiri di rumah. Jadi tidak harus dipanggil lagi karena Bapak sudah mengerti ya. Terima kasih Pak ya. Terima kasih telah menyaksikan video yang saya tampilkan. Semoga bermanfaat, dan apabila ada kesalahan dalam pembuatan video, segera instruksikan kepada saya dan segera akan saya